Чӑваш Енри IT тытӑмӗнче тӑрӑшакансене ҫӑмӑллатнӑ ипотека парӗҫ. Йышӑнӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче ҫирӗплетнӗ. Республикӑри цифра министерствипе строительство министрӗ хатӗрленӗ пӗрлехи ӗҫ ку. Ӑна аккредитациленӗ IT-компанисенче вӑй хуракансем илме пултараҫҫӗ. Вӗсем пурӑнмалли ҫурт-йӗр илме черетре тӑмалла, ипотека кредичӗн малтанхи тӗллевне парса татма укҫа илекенсен йышӗнче пулмалла. Информаци технологийӗсен тытӑмӗнче ӗҫлекен специалистсем валли ку пысӑк пулӑшу пулӗ. Патшалӑх тӗревӗ ҫамрӑксене Чӑваш Енре юлма, аталанма, ҫӗнӗ цифра хатӗрӗсем туса кӑларма май парӗ. Хысна шучӗпе ӗнтӗ ҫак пӗрремӗш тӳлемелли укҫине 20% таран эпир государство шучӗпе тӳлетпӗр. Хальхи куна ӗнтӗ пирӗн ҫак IT-специалистсем вӗсем 26 сентябрьтенпе ҫак пулӑшӑва усӑ курма пултарӗҫ. Пулӑшине ӗнтӗ пирӗн тепӗр ҫултан пама пуҫлатпӑр. Пирӗн те ҫак программа условийӗсем пирӗн министерство сайтӗнче вырнаҫнӑ. Унта ӗнтӗ ҫак ҫемьесем мӗн чул мӗн чул укҫа пулӑшу илме пулать, шутласа кӑларма пулать ӗнтӗ. Тата ӗнтӗ ытти программа условийӗсене пӑхса алӑнма пулӗ.